tombe, mes jambes se dérobent, se demanda-t-il, et il tomba sur le dos. Il ouvrit les yeux, voulant savoir comment s'était terminée la lutte des Français et des artilleurs, si le Rouquin avait été tué ou non, si les canons avaient été pris ou sauvés. Mais il ne vit rien. Au-dessus de lui, il n'y avait que le ciel. Un ciel haut, légèrement voilé, et cependant infiniment haut, sur lequel glissaient lentement des nuages gris. Quel silence! Quelle paix! Et quelle majesté! Songea le prince André. Ce n'est plus du tout comme lorsque je courais, plus du tout comme lorsque nous courions, crions et nous battions, plus du tout comme lorsque le Français et l'artilleur, le visage convulsé de terreur et de rage, s'arrachaient le refouloir. Ce n'est pas du tout ainsi que glissent les nuages dans ce ciel infiniment haut. Comment se fait-il que je ne voyais pas auparavant ce ciel infini? Et quelle joie de le connaître enfin! Oui, tout est vanité, tout est mensonge à part ce ciel. Rien, rien n'existe que lui, mais cela aussi n'existe pas. Il n'y a rien, il n'y a que le silence, le repos. Et Dieu t'en soit loué. Autrefois, il ne savait voir en rien le grand, l'inconcevable, l'infini. Il pressentait seulement que cela devait exister quelque part, et il le cherchait. Dans tout ce qui était proche et compréhensible, il ne voyait que l'aspect borné, mesquin, quotidien, absurde. Il s'armait d'une longue vue mentale et regardait au loin, là où le quotidien, le mesquin, voilé par la brume, lui apparaissait grand, infini, uniquement parce qu'il était indistinct. Maintenant, il avait appris à voir la grandeur, l'éternité, l'infini en tout. Aussi était-il naturel que pour le voir, pour jouir de sa contemplation, il eût jeté sa longue vue, avec laquelle il avait regardé jusqu'alors par-dessus la tête des hommes, et qu'il contemplât joyeusement autour de lui la vie perpétuellement changeante, toujours grande, incompréhensible et infinie. Et plus il regardait de près, plus il était calme et heureux.